Halo guys, saat ini saya lagi berada di belakang rumah saya. Kemarin saya membuat video di belakang rumah saya yang banyak pohon-pohon rindangnya, pohon-pohon besar, banyak burung gagaknya. Kalau di Indonesia itu kan burung gagak itu kan mengartikan sesuatu ya. Saya kurang paham juga. Cuman kalau di sini itu burung gagak itu biasa guys, jadi tidak mengartikan apa-apa, sudah biasa, normal. Oke. Ini jalan kalau mau ke kali belakang rumahku. Di belakang rumahku ada sungainya. Ada burung gagak guys. Burung gagaknya banyak di sini. Banyak batu-batu kali. Itu burung gagaknya mana? Burung gagak. Kan? Itu burung gagak. Bersaut-sautan. Tuh terbang di sana. Tuh, cantik kan belakang rumahku kan. Ini jalan kalau mau ke rumah ke atas. Jalannya sempit, undak-undakannya. Au. Saya tidak ahli YouTuber guys. Mana ini kamera? Hai guys, jumpa lagi. Saya baru mau buat video karena saya duduk di sini. Burung gagak menghampiriku. Lucu ya. Burung gagaknya tadi ada di ujung pohon sini di atasku. Saking banyaknya burung gagak guys. Tapi terlambat, nggak bisa buat video. Terus sekarang dia terbang di atas rumah. Biarlah.